Amafaranga yo aya, vraiment aya sha, ubu ngomba ngire liste vraiment. Ubu utazoza nzomusanga muhira gutora ikigira 10. Ivyo mwabibonye kw'icengero nka ryo umuntu yotoza dini. Aya vraiment aya 100, ishengero ryuzuye kurya vraiment. Sha, ninkaje ngiye kubaho gute? Kubera umuvinyu uhere, bamive iyi whisky here, babe barashimye babone. Opa Pastor. Karibu. Asante. Asante. Yesu ashimwe. Ashimwe cyane. Karibu rero. Pastor. Mu moto. Cyakamoto. Pastor. Musigaye muteka parufe. Imana, jewe iwanje haramoto sa. Haranashushe. Me Pastor. Ko nyene umbonye ugashiduka bibajije ngo ndi jini rega. Uko nari maze iminsi ntatonda. Oya, nayo masengesho. Kandi nariko ndakwiyumvira wewe. Shiraje igira 10. Igira 10. Ndumva rero. Mugwe abajene buno cyo gitwa ndahezagirwa. Ikigira 10 yajya utazi ikigira 10, ubuvuze ubutumwa, ubufashije naje kuvuga ubutumwa. Namuge mukisinga hariya. Zishira ngaha. Pastor, urazi ko bitumye intera imisonga. Indwi yose ntafungura. Raba ukuntu nonze. Indwi yose udafungura. Iyo ni miki. Mwebwe ico gituma mudatanga ikigira 10, ico gituma mudafungura. Uribagiye yuko Imana muri Bibiliya haranditse hati witeho kwanza ivy'Imana. Ni ukuri ndagusavye. Ku mahera ikigira 10 baba baratanze. Fume nimba ari ugutoza ikori, utoze ikori y'icicumi cacu. Je sinagutahuye. Nashatse kuvuga yuko umpe ko makeya. Ndagoye ko kubwiki. Ku kigira 10 Pastor batanze. Ikigira 10 batanze dimanche, ubu cyo bakikihari. Pastor, kumengura hari ukuntu mota mu kanwa. None je no mu kanwa niguma parfum. Cyo gituma ubwe. Hey! Whisky. Kitana kaka whisky ya gafuniko ka parfum ya. Nimege nkaho uza utarabona parfum kana gafuniko kifa. Reka ntusezere parfum. Me Pastor. Na usigaye unywa whisky? Whisky irihe ngaho whisky? Je ko nako ndinywera icyayi ahubwo kuko ndaguye kica. Ese ibyo binzanye? Je nanje kugusaba. Whisky ibonye hehe? Nanje kugusaba Pastor ibyo vyihotse. Wewe uje gusaba iki? Usaba Imana pana Pastor. Mugwe twama twigishije ijambo ry'Imana mugana ntimuranyuka. Imvuga ati Bibiliya iravuga ati gera mu cugusenge. Ati musenge muzoro. Uje gusaba jewe je ndaguye iki? Basi nsengera Pastor. Aha ya urura bitoye ndagusengera. Ndagusengera mugabo Imana igwaye amahera ndazurayaronka Imana urazi ko Imana yamaye yakoze ibitangaza. Nibaze nibyo mukekeranya. Nimba ukekeranya uca utaha je sindagusengera. Ca ngaha. Je ndizeye. Urizeye? Nimba wizeye uraronka. Nice Vuga amaha. Ngira ngo njya ku meza. Ku meza. Mawe muje ku meza. Okay, numirize dusenge. Nawe urisengera sinda gusengera. Je gusa ndagufasha. Turagushima Mwami Kibenge kizima, waduhaye ubuzima, waturemeye ijuru n'isi. Nakuretse Ikibengeye kizima, iki kibondo cawe warakiremye kandi uragitahukiwe. Ivyo gikora urabizi, Kibengeye kizima. Turiko turamasaba, ndashaka kubibona latagaba shetegerebo hocegere shatagabo. Mwami, niwubazi kandi niwubasobanukiwe, uratuzi. Twagusaba kwerekeza wamuronse umwana ivyo afungura, amaze iminsi 3 atarya. Mwami, bikore kandi ndazi ko ubishoboye. Shetegerebo hete shetegerebo oh shagaraboshe nkarabosh. Mwami, turagusenga kandi niwe Mana dusenga, nanjye Mana dusenga atari wewe. Shete gerebo hote gerebo shetegara. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye tubyizeye kandi tuzi ko ubikora, wowe Mana nzima yamyeho kandi izokwamaho mu bihe byose. Amina. Amina, amina. Wewe nakubwira ko Imana ikora ibitangaza. Wita utarashika mu ijuru kuba waronka amafaranga. Murakoze pasi, ukuri reka ngende. We turaza gusubira kuvugana. Nturazi pasi, Imana ni nke n'ubushobozi. Imana irakora ibitangaza. Ibitangaza. Waruzi. N'iminsi nari maze ntafungura ukuntu nari none. Genda, uno munsi uraza gufungura, ngira ufungura udafunguye inyama, Reka ufungura umukeke. ndakubwire, umukeke gusa. Ehe, Imana. What? Ibitangara Imana ikoreye umunsi nyene pasi, ukuri nzokwamanza, nzokwamanza. Umviriza. Amara nayo wanje. Basi ubu rero utangwe kuba umusuma, apaseri w'umusuma, amahera yabagwa. Amara nayo wanje, amara wakuye hehe? Ayo Imana impaye. Basi wewe bambwiye gute? Zana amahera nayo wanje. Pasi, abo rero abapasiteri basigaye biba ku buryo umfata nk'uku kose umukristo. Aya mahera nayo wanje sha. Pasi, ayo kwande? Nayo wanje. Imana ayo. imihere ngo nayo gwawe. Iyo aguhaye gute? Ubunye ibe basi tanga ikigira 10 basi. Pasi, baraguhenze. Tanga ikigira Pasiteri w'umusuma. Bombo Club.